Yaksi bodolrokni thwngrwngni halok rang-ri kwrwi borokni sakao simino gwdaljak. Sangrong salo Photikroini lukuthum pandao kok narwkna thangwi obo haino kokrokno sakha hakotorrwk BJP Yuva Morcha bodolni achukphang Tejasvi Surya. Bo teibo sakha, Tripurao bisini 15 romwino yaksi bodol haphango tongkha, West Bengalo bo tongkha kaisa bodol, Gujarat-o bo jora kwdwkma romwino tongwi tongo BJP bodol. Pherlaimung borokno. Pherlaimung wngkha Tripura tei West Bengalni kwrwi nukhungni borokrok teibo kwrwi wngkha, tei Gujarat-o hinkhe kwrwirok chubachu manwi hamsamung mankha. A salo Photikroini lukuthum pandao kwbangma lukurokni bwskango o kokno sawi khwnarwkha bo. Bharat के साथ 4G नहीं, 5G के दुनिया में चल रहा है। इस प्रकार का कनेक्टिविटी का तेज mobile phone network में भी हुआ। आप सबके फोन में यूपीआई है, आप सब व्हाट्सएप यूज करते हो, करते हो ना भाई? ये सब जो कनेक्टिविटी आया है, ये भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र मोदी जी के सरकार के वजह से आया है। साथियों, इतना ही नहीं, मैं आपको एक ही उदाहरण देता हूं, इसके बारे में आप थोड़ा सोचिए। लगभग 15, लगभग 20 साल, 25 साल गुजरात में लगातार भारतीय जनता पार्टी के सरकार आए। और आप सब लोग न्यूज़पेपर में पढ़े हो, एक हफ्ते पहले फिर एक बार गुजरात में भारतीय जनता पार्टी के ऐतिहासिक जीत हो चुका है। और इसी प्रकार से A salo hakotorni BJP bodolni achukphang Tejasvi Suryani koklam pandano khwnana bagwi kwbangma lukurokno phaibaikha. Bureau Report, Kokkhorang.